Shalom saudara-saudari yang saya kasihi dalam Tuhan Yesus. Kita berjumpa di dalam saluran bangkit SCIC. Pada pada 6 hari ini saya akan membawa kita sama-sama merenung di dalam 2 Kolose yang bertemakan dorongan terus bertumbuh dalam Kristus. Saudara-saudari, di dalam buku Kolose bahagian 42, 6 hingga 23 sebenarnya ada mengisahkan satu petikan yang diajar oleh Rasul Paulus kepada para jemaah di Kolose yang telah menghadapi beberapa isu tentang kepercayaan mereka, di mana mereka berdepan dengan beberapa ajaran sesat. Maka di dalam buku Kolose 42 ayat 6 hingga 23 ini mengajar dan mendorong kita sebagai orang Kristen supaya kita terus kukuh di dalam iman kita, supaya kita terus dapat bertumbuh di dalam kerohanian kita. Pada hari pertama kita pada hari ini, saya ingin membawa kita sama-sama merenungkan dalam Kolose 42 ayat 6 hingga 7. Saya ingin membaca ayat 6 dan 7 bersama-sama dengan kita. Kamu sudah menerima Kristus Yesus sebagai Tuhan. Oleh itu, hendaklah kamu hidup bersatu dengan Dia. Hendaklah kamu berakar umbi dalam Dia. Benarlah hidup kamu dengan Kristus sebagai asasnya. Hendaklah kamu semakin percaya kepada Kristus seperti yang sudah diajarkan kepada kamu. Hendaklah hati kamu penuh kesyukuran. Saudara-saudari, dalam 2 ayat ini dia mengisahkan satu tema, yaitu berakar dalam Kristus. Dalam ayat ke-6 tadi kita telah membaca bahwa kamu telah menerima Kristus Yesus. Saudara-saudari, ini adalah satu titik perubahan bagi orang yang percaya. Saat dia menerima Tuhan Yesus, dia akan masuk ke dalam satu kehidupan baru. Apa yang dikatakan sebagai menerima Tuhan Yesus? Mungkin kita yang sudah lama menjadi orang Kristen, kita pun sudah lupa saat bila kita menerima Tuhan Yesus, apakah perubahan yang berlaku? Saudara-saudari, menerima Tuhan Yesus adalah satu keputusan pribadi. Seseorang yang sudi membuka hatinya untuk menjemput Yesus masuk ke dalam hidupnya dan juga meletakkan Tuhan Yesus sebagai pusat di dalam hidup mereka. Terima Injil. Dia perlu mula dengan satu perkara, yaitu menerima Injil. Saudara-saudari, apabila kita kata kita sudah menerima Kristus Yesus, maksudnya kita menerima Injil secara sepenuhnya, secara 100%, yaitu kita mengaku bahwa Yesus telah mati untuk kita semua di atas kayu salib. Yesus telah bangkit untuk menebus dosa saya dan kita semua, dan seterusnya. Kemuliaan Yesus dinyatakan menerusi kebangkitannya. Maka kita menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Saudara-saudari, ini adalah satu keputusan pribadi. Tidak ada orang Kristen yang boleh menerima ataupun dia menjadi orang Kristen kerana ibu bapanya juga merupakan seorang Kristen. Ayat 6 di sini, kamu telah menerima Kristus Yesus. Bermaksud, seseorang itu telah membuat satu keputusan yang penting di dalam hidupnya, yaitu menerima Injil dan dia menerima Yesus secara sepenuhnya. Menerima Injil ini dia tidak dapat dibawa kepada orang lain, melainkan dia membuat satu keputusan sendiri. Keputusan ini adalah satu keputusan yang sangat penting, di mana dia menggantikan Tuhan sebelum ini ke dalam kehidupannya. Sekiranya dia percaya kepada Tuhan lain sebelum ini, maka saat dia menerima Tuhan Yesus, maksudnya dia telah menggantikan Tuhan lain itu dengan Tuhan yang dia telah terima pada saat dia menerima Yesus. Saudara-saudari, bilakah Anda menerima Tuhan Yesus? Ataupun jikalau Anda sudah lama menjadi orang Kristen, masih Anda ingatkah apakah perubahan yang telah berlaku di dalam kehidupan Anda saat Anda menerima Tuhan Yesus ke dalam kehidupan Anda? Saudara-saudari,
Apabila seseorang telah menerima Tuhan Yesus, maksudnya kita bersedia untuk meneruskan kehidupan kita seterusnya bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Kita tidak lagi hidup mengikut cara yang lama. Kita tidak lagi hidup mengikut Tuhan yang lama. Kita tidak lagi hidup berdasarkan pengalaman kita yang lama tentang Tuhan. Saudara-saudari, bagaimanakah kita dapat terus berjalan dalam Yesus? Dalam ayat yang ke-7 telah menyatakan, hendaklah kamu berakar umbi di dalam Dia, benalah hidup kamu dengan Kristus sebagai asasnya. Hendaklah kamu semakin percaya kepada Kristus seperti yang sudah diajarkan kepada kamu. Hendaklah hati kamu penuh kesyukuran. Saudara-saudari, dalam ayat 7 ini ada 4 perkara yang perlu kita lakukan kalau kita ingin meneruskan perjalanan kita bersama dengan Kristus sebagai seorang Kristen. Yang pertama, berakar di dalam Kristus, berakar di dalam Yesus. Saudara-saudari, bagaimana kita boleh berakar di dalam Yesus? Saya percaya tiada cara lain. Jikalau kita ingin berakar dalam Kristus, segala keputusan kita, segala apa yang perlu kita fikirkan mesti berasaskan Alkitab. Tuhan sudah berbicara kepada kita menerusi firman-Nya, yaitu Alkitab. Maka kita mesti menjadikan Alkitab itu sebagai asas untuk kita hidup di dunia ini. Kita mesti berakar umbi di dalam Kristus Yesus. Saudara-saudari, perkara kedua, kita mesti membangun di atas Yesus. Kita tidak akan dapat membangun jikalau kita tidak ada asas. Kita tidak dapat membina sebuah rumah sekiranya kita tidak meletakkan asas di tanah yang kita ingin membina rumah tersebut. Kalau kita ingin menegakkan bangunan yang tinggi, maka kita mesti ada asas paling bangunan itu yang teguh, yang dalam, supaya bangunan yang kita bina itu dia tidak roboh, dia tidak tumbang. Saudara-saudari, untuk kita membangun di dalam Yesus, dalam firman yang telah kita baca bersama tadi, binalah hidup kamu dengan Kristus sebagai asasnya. Tiada asas yang lain yang patut kita letak di dalam hidup kita sekiranya kita ingin membangun sebagai seorang Kristen yang utuh. Saudara-saudari, perkara yang ketiga yang harus kita lakukan di dalam perjalanan kita sebagai orang Kristen adalah kita teguh di dalam iman kita. Bagaimana iman kita menjadi semakin kukuh? Saudara-saudari, saya percaya iman kita akan menjadi teguh sekiranya kita menjadi seorang pelaku firman Tuhan. Kalau kita mendengar firman Tuhan tapi kita tidak melakukannya, sebenarnya itu iman kita itu adalah mati. Kalau kita melakukan apa yang Tuhan ingin kita lakukan, seperti yang dikatakan dalam firman Tuhan dalam Alkitab, maka iman kita akan menjadi semakin teguh. Saudara-saudari, kalau kita ingin menjadi orang yang beriman, kita kena bersedia. Iman itu akan diuji. Apabila iman kita diuji, kita kena bersedia untuk berdiri teguh. Apabila ujian itu berlalu, maka iman kita akan menjadi semakin kukuh, menjadi semakin kuat. Saudara-saudari, saya ingin berdoa supaya kita turut teguh di dalam iman kita di dalam Yesus Kristus. Perkara yang keempat, saya rasa ini adalah sesuatu yang sangat istimewa untuk kita lakukan, ya, yaitu hendaklah hati kamu penuh kesyukuran. Saudara-saudari, apabila kita telah menjadi seorang Kristen, sepatutnya kita adalah seorang yang selalu bersyukur. Kita bersyukur kepada Tuhan apabila kita hidup gembira, apabila kita hidup senang. Kita tetap bersyukur apabila kita ditimpa kemalangan. Kita tetap bersyukur apabila kita dalam kesusahan. Kita tetap bersyukur apabila kita dalam kesedihan. Saudara-saudari, dalam apa jua keadaan di sini, firman Tuhan mengajar kita, hendaklah hati kamu penuh kesyukuran.
hendaklah hati saya penuh dengan kesyukuran. Tuhan telah mengubah hati kita. Tuhan telah memberikan hati kita yang penuh kesyukuran. Kita mesti biar kita selalu membuka hati kita. Biar Tuhan Yesus yang menghiburkan hati kita selalu. Agar kita selalu menunjukkan kesyukuran kita kepada Tuhan. Agar kita boleh menjadi seorang yang bersyukur. Saudara-saudari, inilah yang kita ingin sama-sama renungkan pada hari ini dalam Kolose 2, bab 6 dan 7. Kita yang sudah menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, yang sudah menerima Injil secara sepenuhnya, maka kita harus bersedia untuk bertumbuh di dalam Yesus. Dan ada 4 perkara yang adalah diajar dalam Paulus kepada kita semua pada pagi ini, yaitu berakar umbi di dalam Yesus. Yang kedua, membangun di dalam Yesus. Yang ketiga, teguh di dalam iman kita. Dan yang keempat, bersyukur selalu. Saudara-saudari, saya doakan kita semua menjadi seorang Kristen yang akan terus teguh iman kita, yang akan terus berakar umbikan iman kita hanya di dalam Tuhan Yesus. Sama-sama kita berdoa. Tuhan Yesus, kami bersyukur kerana firman-Mu telah mengajar kepada kami semua pada pagi ini bahwa Engkaulah Tuhan Yesus yang telah mati, yang telah bangkit, yang telah dimuliakan. Tuhan, saya ingin sekali lagi menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya. Tuhan, sekali lagi saya diingatkan pada hari ini agar hidup saya harus berjalan bersama-Mu, bersama Yesus Kristus. Tuhan, ajar saya supaya saya dapat berakar di dalam-Mu. Ajar saya supaya saya mempunyai kerinduan untuk membaca firman-Mu. Tuhan, saya juga ingin berdoa supaya saya membangun di dalam Kristus, supaya saya boleh berbuah untuk Engkau. Tuhan Yesus, saya berdoa supaya setiap firman yang telah kami baca tadi, dia akan dapat meneguhkan iman saya di dalam-Mu. Jadilah saya seorang anak-Mu yang sentiasa bersyukur atas segala kebaikan yang telah Engkau berikan di dalam hidup saya. Terima kasih atas firman yang telah Engkau berikan kepada saya pada hari ini. Kami bersyukur semua ini hanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.